Y continuamos y tenemos un invitado muy especial que tengo la fortuna de presentárselo porque es un tema muy interesante que vamos a tocar hoy acá y quiero que ustedes estén muy atentos y él es Daniel Laverde Castañeda que viene de Properix. Daniel, bienvenido, ¿cómo estás? ¡Eso, Dani! ¡Bienvenido! ¡Ay, hola, mi amor! Hola, muy buenos días, un gusto estar acá con ustedes. Muchas gracias a ti por la invitación y a todo el equipo de trabajo. Eso, mi amor. Dani, ¿cómo van las cosas? Porque hoy vamos a tocar un tema, la verdad, yo estuve chequeando pues desde ayer que me pasaron información, siempre es especializado, pero es algo que en cualquier momento, sobre todo en un país como Colombia, donde hay tanta propiedad horizontal, pues de algún momento vamos a empezar a conocer y todo el mundo va a tener que interactuar con él. Así es un tema picante, es un tema que está en boca de todas las personas que hacemos parte de la propiedad horizontal, que es el famoso RUB, Registro Único de Beneficiarios, una norma que exige la DIAN, se debe cumplir ahora antes del 31 de julio. Daniel, hablemos un poquito antes de entrar en materia con el tema del RUB, que es importantísimo. ¿Qué es Properix? ¿A qué se dedica Properix en general? O sea, ¿quiénes son ustedes como compañía? ¿O es una aplicación? ¿O es qué? Para que la gente se ponga un poco en contexto. Gracias, mira, nosotros somos una empresa de tecnología 100% de origen argentino, que llegamos a Colombia hace alrededor de 2 años a mejorar la vida en comunidad de todos los actores de propiedad horizontal. Nosotros conectamos administradores, contadores, residentes, guardas de seguridad y consejeros a través del uso del celular mediante la descarga de una aplicación y esta aplicación es la nuestra, Properix. ¿Qué hacemos nosotros? Simplificamos todo. Si tú eres residente, que te llegue ahí la cuenta de cobro, realices el pago, tengas estados de cuenta en línea. Si eres contador, puedas tener ahí tus estados financieros. Si eres guarda de seguridad, poder controlar quién ingresa y quién sale de la copropiedad. Si eres revisor, revisar toda la información. Y si eres administrador, tener un único sistema donde repose todo esto que acabo de mencionar. Todo a través del celular. Vale. Dani, pero venga, empecemos por el principio porque a la gente hay que contarle bien. ¿Qué es el RUB? R-U-V, ¿qué es? El RUB es el Registro Único de Beneficiarios Finales. Es una obligación que toda persona jurídica y estructura para suministrar información de beneficiarios finales. ¿Qué quiere decir esto? Es lograr identificar las personas reales detrás de cualquier estructura legal. Es una normativa de uso internacional donde la GAFI, que es el Grupo de Acción Financiera Internacional, busca aumentar la transparencia en Colombia. Es básicamente como que le reportemos a la DIAN quién es la persona responsable de un bien ante la DIAN. Mi amor, yo te hago una preguntita, pues, mi amor, a ver. Ay, ¿dónde bello? Me dicen que eso es, pues, lo entiendo yo aquí con lo que está explicando y todo. Eso es para lo de propiedad, pues, de propiedad horizontal. ¿Por qué tiene uno que estar metido en eso o qué excepciones tiene? Yo puedo salirme de eso, no estar. ¿A quién es cobija? ¿Cómo es esa parte, mi amor? Bueno, pues mira, en el rubro de la propiedad horizontal corresponde a una persona, la propiedad horizontal ¿qué es? Es una persona jurídica sin ánimo de lucro. Por eso no se encuentra excluida en suministrar esta información. Todas las copropiedades, sin importar si es grande, pequeña, si es comercial o mixta, debemos reportar o realizar este informe ante la DIAN. ¿Qué es lo más importante o qué realmente, o sea, cuál es la prioridad para presentar el RUB, en este caso, pues, que es para las copropiedades o para estos entes? Pues mira, la DIAN sacó un decreto que es la resolución 164 del 2021, donde nos habla que las personas naturales que tengan un 5% o más titularidad en derecho de voto dentro de una copropiedad, actuando de forma individual o forma conjunta, se debe declarar ante la DIAN a través de este RUB. ¿Qué quiere decir esto? Que usualmente los que vivimos en propiedad horizontal tenemos un porcentaje de participación y si ese porcentaje de participación supera el 5% del coeficiente, la administración o el equipo de trabajo que representa la copropiedad nos debe reportar ante la DIAN. ¿Qué pasa cuando un propietario no presenta, o sea, cuando no cumple con esos criterios? ¿Qué pasa cuando el propietario no cumple? Bueno, en este caso
es funcionalidad y responsabilidad del administrador. El administrador se debe apoyar de su equipo de trabajo, como es el contador y es el revisor fiscal. Las personas que cumplan o superen este porcentaje a la DIAN, la DIAN nos habla que debe representarse o reportarse como beneficiario final. ¿Qué pasa si no está? Digamos que ahí la DIAN ya tiene una serie de requerimientos donde si la información quedó mal escrita, quedó incompleta o demás, puede ser sometido a un llamamiento de parte de ellos para representar y explicar el por qué la información quedó incompleta, y pues sabemos que con la DIAN siempre hay un tema de sanciones. Bueno, ¿quién es el responsable de presentar el RUP? O sea, ¿quién es el responsable en la copropiedad de presentar el RUP? Siempre en una copropiedad el responsable es el representante legal, que en la mayoría de casos son los administradores que nosotros usualmente año a año elegimos durante la realización de las asambleas. Pero como les dije, acá no se trata de dejar solamente al administrador. Dentro de las copropiedades hay un equipo de trabajo, y el equipo de trabajo que involucra al contador y el revisor fiscal deben mirar esa información para saber quién lo debe representar. ¿Por qué? Si yo soy propietario y tengo más de un 5% de participación, el administrador me debe reportar a mí ante la DIAN. Pero si la copropiedad, los residentes no superan ese 5%, es el mismo administrador quien tiene que reportarse ante la DIAN. Entonces, Pasemos las 5. Es lo que nosotros hacemos de esa manera. Y yo que vivo en un conjunto residencial, mi amor, ¿yo a quién le debo reportar eso? ¿A la administración? ¿Al del RUP? ¿Cómo es eso? ¿Yo a quién me voy pues ahí en el conjunto a ver para dónde pego? ¿Le digo al celador? ¿Qué hago yo ahí, mi amor? Mira, es sencillo. Uno como residente, actor de la propiedad horizontal, uno tiene que estar tranquilo de que su equipo de trabajo que lo representa, que está en cabeza del administrador, él debe ser la persona que tenga esta información y debe saber a quién reporta y a quién no reporta. ¿De dónde nace esto? Y es parte de lo que nosotros hacemos. Depende mucho del sistema de gestión que tenga la copropiedad, donde repose esa información de cuál es mi porcentaje, mi coeficiente, para saber si está por encima del 5 o por debajo del 5, pero en definitiva, para hacerlo sencillo, es el administrador que se encarga de eso, y seguramente a nosotros como residentes nos va a notificar si nos va a identificar como registro único de beneficiarios finales o no, pero esa administración que encabeza de ello. Mire qué cosa tan importante, y ya va uno tocando diferentes puntos, nena. ¿Cuándo se debe presentar, Dani? O sea, ¿uno está sujeto a presentarlo cuándo? Pues mira, la resolución nos habla de que una fecha, y esa fecha es que todas las estructuras construidas o creadas antes del 31 de mayo de este año, tenemos a más tardar el próximo 31 de julio de este año para presentar esa información. O sea, fecha máxima por ahora, 31 de julio del 2023. Ya está encima, Ya hay encima, que... ya. Dani, ¿y si uno no presenta la información, qué pasa? Sanción económica. ¿Ah, sí? Y pues eso va desde un VT hasta 100 VTs. ¿Y un VT cuánto está ahorita? 42.412 pesos, si la memoria no me falla, pero para que nos hagamos una idea. Entonces, Dani, ¿cómo pueden las copropiedades evitar las multas y los retrasos? Pues mira, el tema es muy sencillo, y acá es cómo las copropiedades tienen la información, y es por eso que desde Properix ponemos a disposición el sistema integral que les permite manejar todo ello. Entonces, ¿cómo se lo evitan? Si tienen una base de datos en un sistema integral, y en ese sistema integral, como nosotros lo hacemos, reposa eso, pues va a ser mucho más fácil que contador, administrador y revisor miren la información y sepan a quién tienen que reportar o no. Así es. Ay, espérate, Magola, pero ¿cómo así, mi amor? Pues ¿usted por qué no vive pendiente de todo? Ay, no, espere, yo vuelvo y le pregunto. Don Daniel, qué pena, vea, es Magola, la amiga mía que no alcanzó a coger el programa. ¿Que dónde averigua ella? ¿Dónde se conecta ustedes? ¿Dónde le pueden volver a explicar todo esto que está como enredada allá en la casa? ¿Usted dónde puede conectar para ella volver a coger toda esta información clara, mi amor? Cuéntele a ver, don Daniel, que es que esta amiga mía era bruta. Mira, para Magola, para todos los que nos ven, todos los que nos escuchan, los que están conectados con nosotros, la invitación es muy sencilla. A través de @Properix nos pueden encontrar en redes sociales, incluso en YouTube. Les cuento algo.
Nosotros tuvimos la oportunidad de reunir a más de 1000 personas en una capacitación que realizamos con el experto en el tema, Javier Mauricio Mancilla, donde él nos explicó el paso a paso de todo lo que implica el registro único de beneficiarios finales para la propiedad horizontal. A todas esas personas que nos ven y nos escuchan, en el caso de Magola, ingresen a YouTube, miren el webinar, escríbanos a través de www.properix.com, que con gusto cualquier persona del equipo está dispuesta a tener esa llamada, una reunión virtual para poderlos asesorar y guiar. Dani, muchas gracias por haber estado con nosotros. Mire qué tema tan importante, cuando quieras volver a retomarlo, para que la gente en todo caso esté pendiente, porque esto es de mostrarles y mostrarles, tiene las puertas abiertas aquí en tu punto de encuentro, ¿vale? Sí, No, muchas gracias a ti por la invitación, por el espacio, un buen día a todos y lo que necesiten en @Properix lo podemos solucionar. Mira este videito que tan bacano que tenemos de ustedes para que la gente sepa a dónde puede dirigirse. Aquí está. Súper, sabe mucho bien, marica. La comunicación genera conflictos con tus copropietarios, malos entendidos y tensión en tu comunidad. ¿Los copropietarios reclaman un mejor servicio al cliente? Tenemos la solución. Properix. Con nuestro sistema, la relación con los vecinos ya no será un problema. Podrás compartir la cuenta de cobro de forma digital. Con un solo clic, podrás enviarla rápidamente a todos los copropietarios que la soliciten. Tendrás el estado de cuenta online y actualizado. Cada vez que aceptes los pagos de los copropietarios, verás cómo se refleja automáticamente en el sistema. Podrás gestionar todos los PQRs en un único canal, enviar comunicados masivos a los copropietarios y crear votaciones online para fomentar la participación de la comunidad. Mejorarás la comunicación, reducirás errores y podrás llevar tu administración a todos lados. Y tenemos una novedad para ti. Con el lanzamiento de nuestra app para administradores, podrás consultar la información desde el celular. En menos de 48 horas, puedes estar operando con Properix. Nuestro equipo de soporte se encarga de la migración y lo acompañará durante la adopción del sistema para que pueda hacer su cambio de forma rápida y simple. Más de 700 administraciones de todo Latinoamérica ya utilizan Properix. ¿Le gustaría comenzar? Contáctanos y empieza tu experiencia hoy mismo. Te esperamos. Ay, mis amores, y no se les olvide que este próximo 28 de julio, o sea, ahorita el viernes, hay este medio programazo en el Hotel Nutibara, mis amores, vea, obra de teatro y un trabajo costumbrista hermoso que se llama Arrayanes y Mortiños, apenas